nani gotigara asiriro baria gusi nigo bono abanyanyimbo begitasene ikiama bariri banyariro chako botuki magega ya makweri yobotukanu ayo mogaka Vincent Enyanamba openda we miaka 50 na kianda oyo bono otoka imambia lero asekenyoro kia bira ime sublocation ya magere wodi ya bumwagamo ebunge ya North Mogirango oyo bono otoka gasireti obugima bwaye mbarabare angegose mbarabare nepara korengana no mongina onyagosira asereta Rose Egesare nigobono anyarire goteba umugakoye nigobono banyarete gutigana litukorie igoro chinsa cha mwambia abo asata chite koirana oika buna bono banyara kumonyora gasireti obugima bwaye robotioro na stembeo bono mambi nanyore sibwa somutule ngomonto naro to kirenchera ekorera kano kuete asekenyoro gya kiabira nanche na uniform abasikali twecha bako twanyora amaeno mugako kwa Vincent Enyanamba openda we miaka around 69 na bakwete mambi njiriwa soke mwali asoka tenera agatin boga uti moch mate nanche ngurunde maya kabagere njira ya gocha ngumbu aiga nanche nkaenda kuchiroche ngaira mali kuchiroche oyesi baroche mam sa 12 bwana marawana limbra ya tuete tachete yacha nchabana bwana mambi na imukire na arosire turungi na imukire mugondo ngocha konda ama na gwakirwe simenya namba oyo kwirite kiabira namnya kagocha maene na nyorane ndangor kuri cyane kinara namba aiga kiabira muchando tukire bwana mambi twabo katwanyora nga mwako muntu na wasiri kiabira yuna ngwane oyo raire para mata ero musuri nimchira sirete dora nyora baje ndonse lakini isekyo mwarto mrante ko moy gorma binamaroche kaga soka nanchi te ko ndi gorwa biya biyo wakachiranga agora chwa kai ate na jata chite kuya ne marwa one ripoti ya jwana mambia na nyara ile para kuira to krabu drama ne jaga tala sira agenda to kumanya to ande to wo to manya sabere to dikurigima ngo bakala ya komo kwa tutanya serikali ndio japo kwa ukirona mambe yuru waje wole kontangia wate kebuse ari irense akwete iridaria yapo Vincent openda ukinyonokia ngumu au mkewo ano yo minto ndori koranga na bwato bochege na ande ngochege ari muntu nonyo gusibe kenyubukia lakini senjera akwete nenjera yo gututukana na ande tana korara isiko na nywatinde mpaka bote mare gocha mapema na botuko nguko na gokwa na nyumba mwaye yo chare nyumba mupe kera na muri gereri tabu atingo magotatiga enjera araire na matobe tayo none mbure ya tubwa kibwa kitemutwereti bono gya to sinyanga ingaki ani chena kumbiri wo nachi wame onyona bono lende embura nya tubwakia tatweri rimbura igomete kayarenge kanongumeti karanga sekretari nge ko kwarki ochoru kwa brenda osa wetu ngoringa serikali kore botuki ochime erinde konyi familia ringa ininki ekiningreki na kia kwetu sina amaru sengendo erinde serikali soime konyi familia ai watu anyolera raira lakini watu amurigereria ngomatabu ati narugite negenda arugite na marwa bono amarwa aronjira mutureti twaminyokani tukuminyokani bo tukono mugaso ekenyoro kyabo ekenyoro kyaita tukubakani oroje na munyi gokuminyokyo yone bujya yone gosoera nkonywale inkeri nale kwatebya abantu na tibaba kwatebana maruta lyo borwaire amaru no borwaire irangora nonye gokonywa anya gokonyure ni kwanyure nonye ne pia kwanyunya na marwayo kanyumake kwatikani ne liso lyo gwika nyomba ekyagera buna bono embure ya tule kwanyure roji okonyore kanengera no mbara yoko embure yego goita yoka umuntu natagwaka iwongeri na tigabantu baito bansia bakena banene barimo korie ndagereye morie genke gosotige bi ekyagata komiterete amaruonywe tuwa toko sabaga kierende nonye nura korie rwire ntwara na nane kanyuwe kanywete akaba minto bali baguswana baga kana bagonyora bagutumye genteke yabaika nyuma mapena ntwa bangina twamanya twaita baga kama pamana tinga ibago toka chisi ajiwa kachisi cyo to kumanya wana mami